Bonsoir, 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 bonsoir. Raha fagnatara hely anty donc voilà. Zay volaniko antsika anie mizaha raha mandalo fo Madagasikara. Raha mandalo raha volagnintsika ty volaniko aminareo zegny misy dikany ary misy antony fo. Hitantsika zio commence misy député commence mivolagna, hitantsika edy e, à Madagascar volaniko toujours il faut prendre les choses avec du recul. Zay volaniko aminareo, tsy hanerika fa député nivolagna fa zay raha mandalo Madagascar, zay raha mandalo Madagascar, antsika direct misaoty eo. Fa nintsika isôragna zay nivolagna, isôragna. Zay volagnintsika exemple bora réglage, voalohany idirako bora réglage izy bôka Diego. Bora réglage nivolagna resaka délestage, resaka raha mandalo ao Diego Suarez. Isôragna atsika iny raha ny fidian'ny vahoaka bora réglage. Azonareo zegny? Fa attention bora réglage zay bôka Diego zay très exigeant. Zay très exigeant. Mbola manky bora réglage. Anao koa niaraka tamin'ny maire Jean-Luc Javoljara, possible Diego nandroso marigny. Fa zay mbola mila fahitanao boka raha mandalo eo bora réglage, fahitanao raha mandalo tsy ara-dalàgna raha ataon'ny fitondragna ty. Resaka justice tsy ara-dalàgna. Zavanao anao nivolagna resaka décentralisation, nitapandreo direct en direct nao. Donc tokony miady koa anao bora réglage resaka monsieur le maire Jean-Luc Javoljara io. Io ny namanao. Zay ny volaniko, izy koa marigny aminaka marigny fo. Marigny aminaka marigny fo. Zio Gasikara koa mivolagna koa ato. Hitanareo matoa zay mivolagna volaniko zegny amin'ny Facebook fa marary vahoaka. Fa marary vahoaka, misy ministre zay teo niresaka Facebook, olo jiaby zio mangala Facebook. Anao fa trop tard volaniko ministre igny. Fa ela koa n'olo jiaby mivolagna resaka amin'ny Facebook ty e. Niany anao magnasary mitrangana mivolagna fa Facebook, non. Jusqu'à Andry Rajoely mivolagna amin'ny Facebook. Fa tsy ara-dalàgna fitondragna ny Andry Rajoely. Olo zio magnegna premier ministre, ino volaniko taminao tato premier ministre. Anao ne olo boka Diego volaniko. Anao olo boka Diego. Tsisy raha manjary ataonao amin'ny Diego ao. Jusqu'à monsieur le maire Jean-Luc Javoljara mbola iagninao fo. Izy koa fitondragnanao, gouvernementanao nandroso monsieur le premier ministre, ok volagninay. Mais fitondragnany Andry Rajoely gouvernementanao tsisy raha pare. Tsisy raha pare. Niany zay volaniko, isôragna bora réglage. Zay volaniko izy koa marigny aminaka fo. Fa za fo magnano entre parenthèse fa haiko tsao mare vote fantsofigny amin'ny 50 millions d'ariary direct adigna raha nivolagny magnasary mivolagna raha hafa. Azonareo tsao vote fantsofigny amin'ny 50 millions d'ariary direct fa afody vava amizay. Merci bora réglage nihetsiky. Merci Gasikara ni koragna. Aia sy teninareo. Marary Madagasikara. Marary Madagasikara. Anao président ni fédération de judo Madagasikara. Mandroso edy judo tsika ao va? Zaza la tsy matoky e. Donc tsy hainay ataonay aia anao sy teny. Sérieusement. Tsy hainay fo eky. Ataonay aia anao à Madagascar ao. Tsy hainay anao à gauche, tsy hainay anao à droite, tsy hainao, on sait même pas où tu es. Raha tokony olo jiaby niany nomaly fa nivolagna reo député fa
fa misy commence ministre ty milainy Gasikara miela anareo koa tsy mavita asanareo fa ela zay nivolagna zeny teto Gasikara fa ela zay vahoaka amin'ny Facebook nivolagna zegny misaotra ndraiky volaniko anao nasaky nivolagna niany nomoaly niany maro nivolagna resaka fitondragna ao Madagasikara tsy ara-dalàgna fitondragna ao Madagasikara raha eko aminareo volaniko zegny motion de censure référendum vote de l'état mise en place de l'état fédéral zegny fo raha mety a Madagasikara l'état fédéral fo mety ao a Madagasikara akoatra amizegny tsisy raha mety ao a Madagasikara za fa ena vo Diego Sare zao bateau cargo avy ino raha nivolaniko to amin'ny Gaspard teo izy nandefa raha iny volaniko io kiniagna volaniko hitanareo problème volaniko bateau io bateau poubelle alohany anao anapatapoka izy agnadoso misy amiante agnaty ao misy raha maloto agnaty ao c'est déchetterie tsisy olo agneky io possible izy io zavanareo ambanibadika ao amarenareo possible maregny fa ministre tompiraio anareo fa naregny ministre de l'environnement fotony tsy agny fotona Diego raha io fa tsy agny dans le centre reo tsy mijery anareo naregny ministre de l'environnement mivolagna fa tsy mety raha nataonareo c'est une poubelle mitady olo aia tany démantelena le amiante raha jiaby fotony maloto losa amizay pétrole jiaby azao maloto atsika ao maloto ho avy problème namatsika edy andeha ina laoko ina goudron zavanareo atoato tsy maintsy maty olo nina laoko maty olo c'est normal zay ny volaniko aminareo izy koa tsy apetsaka anareo état fédéral ty volaniko zegny Madagasikara tsisy anjam-pandroso Madagasikara tsisy anjam-pandroso Madagasikara ambilanareo opérateur économique mandeha mitady investisseur étranger agnampy reo ka zay idira izy koa mbola mamiravatimanga fo agnatiny raha io tsisy raha manjary ao Madagasikara volaniko zay firy famba zany volagna zegny taminareo teto niany misy colonel masaky mivolagna misy ministre masaky mivolagna firy fois zay mivolagna zegny teto zay tsy intellectuel zavanareo misy soi-disant misy maramila français andeha agnampy garde présidentielle volagnin-dreo hitanareo zay en tant que ancien militaire français zay tsy magneky zegny fotony anareo misolelaka vazaha non zay tsy agneky donc azafady aminareo fa tegna tsy rary raha voa Madagasikara franchement vahoaka jiaby to atsika le 26 juin avy gasy jiaby mitomagny mitsetse resaka délestage resaka ranotsisy resaka fiainagna sarotro tsisy raha mandeha ao bloqueny mamiravatimanga lavany bloqueny mamiravatimanga opérateur économique jiaby ninazy tanany raha jiaby anareo mangigny fo izy ka ombiagna anareo angigny izy ka ombiagna anjanandreo masaky mivolagna fa tourisme à Madagasikara zanikanao magnano tourisme monsieur le président zanikanao namanao olo jiaby ankilanao mavita amy voyage firy pourcentage ny malagasy tsy nandeha tsary nahita tsary nitengina avion firy pourcentage malagasy tsary nandeha TGV agnarananao TGV zegny.
Non, mais sérieux, il faut tegna gasy venjagna volaniko zegny, zegny atao hoe TGV, tegna gasy venjagna. Nazo nanjy hely. L'erreur est humaine. Zay ny volaniko. Bola réglage nivolagna, za teo contre bola réglage, fa izy nivolagna zay fa mety aminaka edy, fa mbola tsy ampy aminaka. Mbola tsy ampy aminaka fotiny, mbola marary za fotiny, izy koa bola réglage niasa amin'ny monsieur le maire, Jean-Luc Diavoly-Diara, izy bloqué ndreo à Diego ao, possible mandroso Madagascar. Hein? Le problème, bola réglage, ny fitandreo koa, ary bola réglage tsy mavita izy zareko fagnano raha io. Au lieu que izy nangala allié en tant que i maire Jean-Luc Diavoly-Diara io, izy nivady kely taminazy fa ampodiana bola réglage. Ka ia, miediva, aboa monsieur le maire Jean-Luc Diavoly-Diara. Anao koa nifidianana vahoaka e. Fa tsara raha nataonao, mbola tsy ampy za. Za boka volaniko, za boka carré, tiako mandeha jusqu'en farany. Ha? Indreo fa tsara. Za fa mivolagna aminao, anao nasaky nivolagna, resaka décentralisation, firy fois za mivolagna zay, tsy maro, direct ny coupendreo décentralisation. Zay volaniko, tsy tiany système central décentralisation na état fédéral. Za voaloha mitomagny resaka passeport, na mané mitomagny resaka passeport. Raha ke zay izy io andeha hagnano renouvellement satlara tsy mahazo passeport gasy. Non mais franchement mbola tsy hainareo marigny za, satlara tsy azo passeport, tsy possible feky zay fa tsy possible fe. Tavognaka milevignao Diego ake, za volagninareo fa za tsy gasy, tsy possible zay volaniko, tsy possible. Donc, votre racisme là, ça suffit. Et n'est pas un raciste. Et n'est pas un raciste. Hein? Donc, apitsa anaro état fédéral, sambolo, magnano ninazy. Za mamboly vara, mblaza mina varinakatsika, anao mamboly zaricot, za mivile, anao mamboly haricot vert, anao mamboly, comment ça, pomme de terre. Allô, samy fagnampy atsika. Fa tsy bloqué nareo raha jiaby, tsy possible zegny. Tsy possible. Niany, anareo jiaby commence mihetsiketsiky, Facebook, volaniko zay. Ambarako aminareo, anareo mandeha la guerre, izy koa tsisy communication, la guerre tsy mandeha. Donc, le Facebook, les réseaux sociaux, c'est l'arme de guerre aujourd'hui qui est le plus puissant dans le monde. Ndre Poutine zay mampiasa réseaux sociaux. Ino raha atao désinformation, atao manipulation, raha jiaby mandeha zay ny vola ministre fa tsy hainy fa anareo nidriky tao tsambarinareo fa tsy amaly le vahoaka madinika aby io. Fotony anareo tompiny contrôletsika communication jiaby am prédateur communique ampanongetsika prix méga io amizay tsisy olo mahay contretsika reo jiaby. Miadignanareo fa misy olo ambadika ty karaha zay ty, zay mivolagna fo. Zay mivolagna fo. Natoa anao ministre nasaky nivolagna ireo mpanotsy niany mampiasa Facebook. Anareo ma tsy mampiasa Facebook magnano propagandinareo, magnaboaka fa anareo tiany vahoaka. Tsy mampiasa Facebook anareo, tsy mampiasa réseaux sociaux. Niany anareo voyely magnasary mivolagna fa ireo mpanotsy problème. Non, olo fa nagnabiagna maso, ary nagnabiagna maso bourra réglage. De toute façon, Afakam a toujours été comme ça, lui, donc c'est bien. Voilà. Gascar. Bon, ampianaro nero, ampianaro député. Même raha nataonareo tafara zay tsy mijery. Izy koa nareo fa mijiky. Mijiky agnato, que ce soit ministre nareo, que ce soit agnadoso Andry Rajoelina miaraka i gouvernement miaraka mamravati manga jiaby io. Atsika fa mahazo edy.
zay le volaniko, il faut qu'on soit unis. Atsika koa tsy uni agnadoso ro olo aby io. Ireo misy vola ataie nazahoandreo vola nialitra volamena, vola corruption, raha jiaby amindreo. Donc c'est à nous de bouger, c'est à nous de faire quelque chose, tout simplement. Fa hitantsika fa mararina ireo izy io fa mbola tsy ampy ampia namatsika. Anareo ministre ampia ministre, anareo député, anareo agnatin'ny lavaka tsy anareo ino ataonareo miambigny Andry Rajoely magnaboaka tsy haiko ino, eo amizay nareo mina izy, eo amizay nareo non, je suis désolé. Il faut que atsika jiaby malagasy uni agnamboatra Madagasikara. Tsy mbola réglage zaraiky mavita io, tsy gasikara zaraiky mahita io, tsy afakanjo zaraiky mavita io. Atsika jiaby mpianatra jiaby mila mihetsika. Za ravoravo fotiny ela boka zay mivolagna teto, ela zay mivolagna délestage, zay mivolagna lalagna tsisy raha vita, Madagasikara tsy androso, azondreo hoe niany commence mivolagna olo, allô toizanareo misokafa amizay masonareo jiaby, ministre masonareo jiaby, zay mivolagna gasikara, izy koa nareo tsy mavita asanareo miala, apetrady démission. Morany zegny, anareo tsy ndehina vola, anareo ndeha petsaka amin'ny assemblée nationale ary, anareo ipetraka ina volan'olo, jamais de la vie. Vahoaka ny fitanareo, non, c'est pas comme ça. Kaza magnano politique izy koa tsy vita. Izy koa tsy vitanareo kaza magnano politique. Zay tsara politicien, zay révolutionnaire. Raha tadiavinay agnapetraka état fédéral. Tsy adala olo jiaby mivolagna aminay fa état fédéral solution Madagasikara. Anareo soi-disant intellectuel, tsara nahita solution. Madagasikara potiky fo Madagasikara. Donc are edy volagna zay misy expérience nandeha voyage. Fotony anareo voyage boka anareo andeha agnano 4 amis, andeha agnano mendiant. Donc je suis désolé. Apetra état fédéral. C'est le seul solution, volanko aminareo. C'est le seul solution. Io volanko aminao, au bout de même pas 3 ans, Madagascar mandroso. État fédéral mipety, Madagascar mandroso au bout de 3 ans. Faut tangany concurrence olo jiaby. Province jiaby tsy maintsy agnatin'ny concurrence. Aboakany province fa iro asambava, zay mahay mambony lavany, zay mahay mandafy lavany. Agny anao Sibe, zay mavita mitondra tourisme, zay mavita Antananarivo, zay resaka économique, agriculture, zay raha mandalo, zay mamboly vita. Atuliara, maro feky raha vitan'olo, tu vois? Magnano concurrence province jiaby. Karaha zegny le exemple, karaha football volanko aminareo zay, tu vois? Zay PSG, zay Marseille, zay olo jiaby lome, mahay manonga fo raha jiaby fitiavan'olo fo. Ma hitan'olo boka raha igny, hitan'ny investisseur, aleo vangaitsika PSG. Hitany exemple olo tia tourisme, soit sport, aleo ndeha vangaitsika, aleo ndeha antsika ampidriky vola amin'ny kitesurf. Un exemple fo volanko aminareo kitesurf, aleo tsika ndeha ampidriky vola resaka moto, exemple Roland Ratsirika, aleo tsika motocross. Y a plein de choses à voir à Madagascar. Fa apitranareo état fédéral volanko. Anareo koa mbola tia Madagascar, tia tanindrazagna marigny anareo, apitranareo état fédéral. Zay fo solution. Tsy zaza raiky ny volagna zegny. Matoa za volagna zegny nandeha nangala renseignement tamin'olo jiaby presque pays état fédéral. Ary olo maro maventy, anareo vilaiza fitan'olo politicien aby io, ro dinosaure aby io. Zavanareo ro miala io, aie iro milomay à Paris, Belgique, Suisse, dans un manoir, dans un hôtel, dans une maison, dans des châteaux, ro miambigny anareo, ro mitokika anareo. Ro mitokika anareo. Zanikandreo mavita en voyage, ninareo aia. Tsy zanikanareo andeha l'école niany fa tsy andeha l'école.
ina jakijaky niany va, ina gisy niany va, tsy haindreo raha ataonao. Donc arrêtez, franchement, arrêtez de vous faire avoir. Tout simplement, arrêtez. Apitsanareo e, divanareo État fédéral. Tout simplement. Zay milango zaho voravagna, zaho mitandreny fo. Zaho mitandreny fo. Fa, j'ai pas oublié. Zay milango zaho c'est pas parce que nareo tsy naregny zaho, voleky donc ivolagna. Non, zaho tsy voly milango zaho mizaha fo. Zaho mizaha fo, fa, zaho mila miasa. Zay fo volaniko aminareo. Zaho mila miasa fôty, tsy possible aminaka. Mizaha raha mandalo a Madagasikara, zaho amizay tsy haiko raha vitako fôtiny ireo olo aby io misy vola nialitra. Azovy karakory idivagna amindreo vola nialitra aby io. Tu vois? Apitsika amizay maro mamitika. Atsika maro mamitika volaniko aminareo zay. Tu vois? Karakory contrenareo. À moins de les éliminer. À moins de les éliminer. Izy koa colonel Patrick zay tsy raha vitandreo, tsy possible. Tsy raha vitandreo. Reo tsisy moyen volaniko. Fôtiny vangaindreo maramila, vangaindreo force jiaby, enareo force aby reo fa tsara tia tanindrazagna eky zio. Ireo mila vola fo. Reo mila vola fo. Endreo fa gasy, vola fo agnatin'ny lohany gasy, dika zegny allô, tu vois? Zay le volaniko, izy koa mbola zay eto fo. Fôtiny sasany volagna, anareo andeha andafy tany amy vazaha, andeha amezanareo la France raha jiaby, azao magname la France io. Zay. Au contraire, fôtiny zay magnote fantsofigny la France. La France koa tsy magneky raha tadiavinay. Zay miala roa, zay mandeha mizaha, zay mandeha Tchétchène agny, zay mijery. Zay mizaha, tsy haiko ankomba agny, zay tsy mijery. Tu vois, azonareo zay. Olo agnampy zay fa tadiavinay. Izy koa la France tsy agnampy zay, ale diny tany agny. Zava fitandreo andry radio ely. Tokizan'olo koa na France andry radio ely. Madagascar, c'est le seul président qui est français, qui a double nationalité. En plus, il a demandé. Il aurait dû perdre. Exemple, Sarkozy, il a double nationalité, mais depuis sa naissance. Hein? Car Emmanuel Valls n'a pas mis nationalité française. Depuis leur naissance. Arrêtez de j'ai pris la nationalité française pour l'avenir de mes enfants. Gasamze, avec comme ça, naleku nationalité vazayu en pandus zankanaka. Tu as karazeni, avenir en zankanaka. Dikanzi, tant qu'Andrew Jill le président de la République au Madagascar, si ça venir au Madagascar, tu tiens gas bokazi. Tu tiens gas, are, zamvul namnaro fotin vulga. Anaro baka varitra baka nifidy Andrew Jill. Non, to tsisy nifidy. Ampody comme naro. To tsisy nifidy zegny. Alitra. Ary nampien'olo baka varitra koa izy. Ha? Maromaro nagnampy izy. Olo magnano politika aby io. Niano hitanareo reo tsy masaky mivolagna. Fa ireo zio fa commence mangataka exilé. Zay raha mahita taratasindreo mangataka visa exilé zegny reo ande ilefa. Fa hitandreo fa commence mangororo baka raha io. Fa commence mangororo. Zay raha miambigny anareo. Voilà. Zay fo vidéo tsika par rapport amy raha nivolagny Bora Réglage, volaniko aminareo zay par rapport amy raha nivolagny Gaskar. Merci. Tokony magnampy ndraiky, magnampy un peu plus. Fa Bora Réglage, anao tegna vangonay fôtiny anao olobenay ao, meranay mbola tsy hitanay raha marary aminay adiego ao. Tianay koa anao volagna, aie meranay, fa nagnino zany volagna zay Bora Réglage, fôtiny hainao fa tsy ara-dalàgna fitondragna ao Madagascar. Ary tsy même justice ao tsy ara-dalàgna monsieur Bora Réglage. Dikan'zegny anao en tant que député élu, anao tokony volagna, non, aboanareo amizay meranay Jean-Luc Javoljara. Ça c'est ton droit ça en tant que député. Eko anao misy immunité parlementaire, anao tokony volagna zegny. Les sasany tsy masaky mivolagna.
fa anao masaky mivolagna zegny tsy ara-dalàgna fitondrana tsisy justice à Madagascar ao, liberté d'expression et mort, tsy mazaka démocratie, ze raha tokony volagninao, anao fanovagna hoe délestage, lalagna, raha jiaby tsisy raha manjary ao. Volagna koa, aboanareo amizay, meranay Jean-Luc Javoljara voafidin'ny vahoaka fa marary vahoaka ny Diego. Volagninao zegny amin'ny l'Assemblée nationale, anao poinao mahay manonga fo, izy niany nanonga fa mbola adojoko hely izy fotiny anao tsy nivolagna resaka meranay igny, or que izy avanao camaradinao niaraka niasa anao taminazy, ze raha tadiavinay fotiny izy koa Jean-Luc Javoljara tsy mipody amin'ny placinazy, io tsy tondany Tsinaidimon, io tsy tondany PDS zavanaroboka, io tsy tondandreo volako zegny, tsisy raha manjary ao Diego, tsisy raha manjary. Ireo fa matonda Jean-Luc Javoljara fotiny Jean-Luc Javoljara boka fa hainareo fa mentalité taty nandesina agny andeha agnamboatra hagny, olo mikarama taty ta la réunion taty, izy vola za andeha agnamboatra Diego, vita tsara Diego, hitany masonareo, izy niagny ny fanjakana, niagny ny premier ministre, niagny ny Mamirahavatomanga, anareo tsisy araiky nasaky nitrangana, anareo boka Diego tsisy araiky nasaky nitrangana. Grave. Bon, j'ai une vidéo de Kanyani. Je suis toujours là. J'ai pas abandonné. J'abandonne pas. De toute façon, voilà. C'est juste que, ça j'ai mis ça, un peu taratara, zaravna. J'ai fou, sinon, je suis toujours avec vous. Le combat continue et bon week-end à tous et surtout santé.